Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh laiˉ ceuˬ laiˉ law awˬ g'aˇ g'a piˇ laˬ ve, yaꞈ nyi ngaˇ ha pa gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Daꞈ ve miˬguiˬ k'oˆ ve chi, miˬ hkuiˉ daꞈ ve miˬguiˬ aꞈ k'oˆ ve, miˬ hkuiˉ daꞈ ve, daꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, daꞈ ve miˬguiˬ, miˬ hkuiˉ daꞈ ve miˬguiˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve nyi ma daꞈ kehˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a veuˬ tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 3 te leh 9 chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ-a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve, awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn, awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ cawˇ leh dawˇ leh, awˬ lawn chi htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ yaꞈ la peuˬ, heh tuˉ ve toꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Heh k'awˇ poˬ ve yoˬ. Caˬ yawˇ teˇ hpaˍ, shaˉ maˇ yawˇ teˇ hpaˍ, ti keu poˬ ve teˇ hpaˍ yeˬ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ ti mi g'aˇ hteꞈ mehˇ kaˆ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve miˬguiˬ ti mi heh awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awˇ g'aˇ hteꞈ mehˇ kaˆ leh, caˬ ti tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve awˬ yanˇ, muiˬ caˇ paˍ awˬ pon daꞈ ve miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬguiˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ yawˇ, daꞈ ve caˬ yawˇ, daꞈ ve shaˉ maˇ yawˇ, daꞈ ve aˉ hpehˇ yawˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ tuˬ awˬ pon awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬguiˬ leh daꞈ ve awˬ yawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ hui ve daꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ k'o aˬ htoꞈ ma le. Daꞈ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon maˍ htaˇ, tawˇ pa haˉ laiˉ maˬ tehˆ maˍ taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ k'o awˬ hk'e, laꞈ haˉ na g'a ve yoˬ le, na g'a sha jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ hk'a sha sha na g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tawˇ pa haˉ laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh tehˆ maˍ piˇ taˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ muiˬ caˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ muiˬ caˇ ve awˬ lawn, ti caˇ hk'a caˇ ve awˬ lawn, laiˉ ceuˬ tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ taˍ ve. Hk'e tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, mehˆ g'euˆ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mehˆ g'euˆ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le mehˆ g'euˆ nyi leh oˉ k'oˍ gaˇ ve, taˍ naˍ hkaˇ shehˉ ve mehˆ g'euˆ. Mehˆ g'euˆ aꞈ nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to aꞈ hk'a dehꞈ mawˬ ve hk'e le, tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ piˇ-a k'o, ngaˬ hui ve awˬ lawn hk'a sha sha nyi mawˬ g'a leh na g'a sha ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o teˇ maˬ awˬ, tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'e yehˬ miˉ ehˉ aꞈ shuˍ ve, ngaˬ hui bon yehˬ yehˬ miˉ ehˉ awˬ g'euˆ ba jaˇ le. Yehˬ miˉ ehˉ aꞈ shuˍ ve, yehˬ miˉ ehˉ k'o chi awˬ hpaw piˇ-a k'o, daꞈ ve awˬ g'euˆ loꞈ la ve, daꞈ ve awˬ g'euˆ loꞈ la pa taw naˆ hoꞈ ve mehˉ k'ai ve, yehˬ miˉ ehˉ hpaw piˇ-a pa taw, daꞈ ve mvuhˇ haw loꞈ la leh, maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai mehˉ k'ai peuˬ ve. Chi awˬ hk'e tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi awˬ, mehˆ g'euˆ aꞈ shuˍ ve, yehˬ miˉ ehˉ aꞈ shuˍ ve, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, mehˆ g'euˆ aꞈ nyi-a k'o hk'a sha sha shu awˬ to mawˬ ve hk'e le, yehˬ miˉ ehˉ hpaw-a k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ loꞈ la leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ yawˇ sheˍ paˍ tawˇ pa haˉ aꞈ cuˇ leh maˍ taˍ ve k'oˆ ve le. Oˇ teˇ nyi htaˇ maˍ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ti caˇ hk'a caˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai ve Maꞈhtehˍ liꞈ 13 ka naˉ 3 leh 9 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e daꞈ ve awˬ yawˇ, daꞈ ve awˬ yawˇ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ k'oˆ ve, awˬ yawˇ sheˍ paˍ k'oˆ chi a shuˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui hpehꞈ ve, leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ paˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ yawˇ sheˍ teˇ htaˇ miˬguiˬ awˇ ceuˬ hk'oˆ lo ce ve, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve nyi ma awˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˆ, ngaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ce ve htaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ laˬ leh g'awˆ caˇ k'ai sheˍ ve k'oˆ ve, nyi ma hk'aw maˇ geh ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yuˬ k'ai ve, ngaˆ k'oˆ chi Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve, haw chiˆ jaˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ lehˬ, mvuhˇ nyi g'euˆ tawˆ la leh haw chiˆ jaˇ leh nawˬ k'ai suh k'ai ve k'o, haw chiˆ jaˇ ve mvuhˇ nyi g'euˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, lehˬ, fawˉ mehˍ ve, fawˉ mehˍ ciˍ yanˍ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Lehˬ, aˉ chuˇ de k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ a paˍ lehˬ, aˉ chuˇ, aˉ chuˇ de aˉ chuˇ beu k'oˆ ve chi aˉ chuˇ, aˉ chuˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e pawˍ ve awˬ lawn, awˬ hkuiˉ puiˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ lawn cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ leh shiˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ lehˬ, g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ kaˬ lo ce k'ai ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˇ kaˬ lo ce, miˬguiˬ awˇ kaˬ lo ce k'ai ve awˉ lawˉ teˇ kaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'e yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ve miˬguiˬ, chaw yaˇ te toˇ ve yaꞈ k'aw hpeuˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ ve miˬguiˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ miˬguiˬ chi a, chaw yaˇ naˆ toˇ jaˇ leh heh jaˇ ve miˬguiˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ pawˍ le k'oˆ k'o, heh jaˇ ve nyi ma, nyi ma heh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, hk'aˬ ma maˍ kaꞈ maˇ na yuˬ ve, hk'aˬ ma maˍ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, hk'aˬ ma maˍ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ haꞈ yuˬ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ maˇ teh, a yiˇ maˇ teh, maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ awˬ pon awˬ hkui maˇ cawˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ teh maˇ haꞈ yuˬ ve miˬguiˬ, yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ve miˬguiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ k'o, haˉ pui peh jaˇ ve miˬguiˬ. Jeꞈ kaꞈ cawˬ, haˉ pui kaꞈ k'awꞈ peh jaˇ yawˇ. Haˉ pui kaꞈ peh jaˇ pa taw miˬ shaˍ paˇ ve, miˬ shaˍ paˇ ve pa taw, awˬ yeˬ teˇ hpaˍ awˬ geu maˇ tcuhˆ naˆ le. Chi awˬ htawˇ a shuˍ le, hk'aˬ hk'e ve nyi ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ hk'e le ve nyi ma. Caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve k'o, chi teˇ hk'e tiˉ toꞈ leh hoˆ e te leh teˇ hk'e tiˉ suh ve, k'awꞈ ca beˆ k'o shiˉ g'uiˬ kaꞈ maˇ mawˬ ve, teˇ hk'e tiˉ bon hkawˇ maˍ piˇ k'o nyi ma tu la ve, po htoˇ na sha jaˇ, po htoˇ yuˬ laˇ sha law na sha jaˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ leh, aˉ hk'aw maˇ gaˬ kaꞈ leuˇ peu eˬ ve, aˉ hk'aw maˇ gaˬ hkui hteˇ peuˬ a leh mawˇ yaꞈ k'aw hpeuˇ tzuhˬ k'awꞈ bvuhˇ suh ve, bon yehˬ htaˇ tawˇ k'o a lo bon a lo sha law teˇ pawˆ k'o maˇ te ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ leh le, aˉ hk'aw maˇ gaˬ caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ hk'e le ve nyi ma, awˬ geu maˇ tcuhˆ yeˬ maˇ tcuhˆ naˉ ve pa taw, teˇ hkui tiˉ teꞈ la kaꞈ awˬ geu tcuhˆ naˉ ve maˇ cawˬ pa taw, mvuhˇ cha chiˇ a laˇ htaˇ suh peu eˬ ve k'oˆ ve, chi awˬ hk'e haˉ pui peh jaˇ ve miˬguiˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve nyi ma, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve nyi ma, chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ hk'aw hpawˇ ve hk'a gaˬ maˇ gaˬ yawˇ. Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh, aˬ htoꞈ ma bon kanˉ te kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh, hpu taˇ keu kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh, yonˍ leh te ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chaw maˇ oˬ ve teˇ chi pun teˇ pun te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'a dehꞈ yonˍ leh te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ toˉ k'o awˬ liˇ cawˬ leh te chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ shu te leh maˇ te ve k'o awˬ shu k'oˆ la dawˇ leh te chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh te ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hk'aw lo kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ maˍ laˇ ve, a sheh awˉ lawˉ teˇ maˬ, awˉ lawˉ peuˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'e heh jaˇ ve miˬguiˬ, miˬguiˬ nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ awˬ hk'e awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve miˬguiˬ nyi ma naˉ ne, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve nyi ma. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e aˉ chuˇ buiˇ peh jaˇ ve miˬguiˬ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ sheˍ ve teˇ htaˇ, aˉ chuˇ deˬ hawˉ lo ce ve yoˬ. Aˉ chuˇ deˬ teˇ hpaˍ uiˍ la leh, awˬ yeˬ htaꞈ hoˆ leh awˬ yeˬ teˇ hpaˍ suh k'ai peuˬ ve k'oˆ ve le. Aˉ chuˇ deˬ peh jaˇ ve miˬguiˬ. Chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ taˇ pyawˬ, miˬguiˬ taˇ pyawˬ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, aˉ chuˇ deˬ ve hoˆ a ve pa taw, awˬ yeˬ tuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ hoˆ beh pa taw, maˇ suh maˇ k'aw keu ve miˬguiˬ, maˇ suh maˇ k'aw keu ve awˬ yeˬ le. cawˬ ve, miˬguiˬ ve hoˆ beh ve, maˇ uiˍ la peuˬ, maˇ suh maˇ k'aw keu ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve miˬguiˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, hk'e k'o shehˆ maˬ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, daꞈ ve miˬ hkuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ k'o, daꞈ ve miˬguiˬ, daꞈ ve miˬguiˬ k'oˆ chi miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬguiˬ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ shiˍ piˇ ve miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve, awˬ yeˬ yeˬ la ve chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ ha pun k'oˆ mehˍ. Teˇ ha pun g'uˇ suhˍ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ 30 pun 60 pun teˇ ha pun hk'e te taˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ ha pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 60 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 30 pun k'oˆ ve le laˇ. Daꞈ ve miˬ hkuiˇ hk'oˆ lo ce ve k'oˆ chi awˬ maˇ la ve, uiˍ la ve, maˇ la ve, daꞈ la ve, heh la ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ awˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hui shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a leh teˇ g'aˇ le, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ nyi ma heh jaˇ ve miˬguiˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve nyi ma, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ ve, miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve uˉ peunˍ ve nyi ma, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ daꞈ ve nyi ma, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui dawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ tawˆ k'ai htaˇ, ngaˬ ve nyi ma meh hk'aˬ hk'e ve miˬguiˬ a shuˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e ve miˬguiˬ teˇ maˬ a shuˍ leh naˍ, yaꞈ k'aw hpeuˇ ve miˬguiˬ leh naˍ, haˉ pui de peh haˉ pui peh jaˇ ve miˬguiˬ a shuˍ leh naˍ, aˉ chuˇ de peh jaˇ ve miˬguiˬ a shuˍ leh naˍ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ a shuˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh naˍ, bon yehˬ maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ, a shu awˬ to yawˇ dawˇ nyi leh, gu cawˇ k'o gu loˬ, awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ k'o yuˬ loˬ le. K'awꞈ caˉ leh, miˬguiˬ chi awˇ ceuˬ htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui geh kaꞈ cawˬ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, hawˬ ve teˇ maˬ nawˬ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ mehˍ. Nawˬ hui htaꞈ hteˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Caˉ daꞈ kuiˬ hawˬ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ la le laˇ, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi awˇ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma heh jaˇ ve, chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ naˆ toˇ chehˇ leh, heh jaˇ ve miˬguiˬ, yaꞈ k'aw hpuiˇ yaꞈ k'aw jaˇ le ve miˬguiˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ miˬ Liꞈ hpu hk'aw k'o hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ taˍ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ lo cawˬ le k'oˆ ve g'aꞈ nyi leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'ehˉ hpoˆ leh yaꞈ daꞈ hk'aˇ ca ve, ပြဿနာ ca ve, pa haˉ ca ve, Hpaˍriˍsehˇ hk'e ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ chi hk'aˬ nyiˇ shiˉ maˬ kaꞈ yawˇ naˍ paw hk'aw maˇ geh. Hk'aˬ ma kaˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ceh teh ve, yawˇ hui ve shiˍ aˍ ve, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ, yawˇ te laˬ chehˇ ve ထုံးတမ်းစဉ်လာ, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve, chi ve a shu le, Hpaˍriˍsehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co awˬ cawˬ laˇ chi hk'e ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve, venˇbaˆ g'aꞈ k'ehˉ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ te leh awˬ hk'e, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve, k'awꞈ ju cawˬ ve, k'awꞈ gu daꞈ ve, g'awˬ k'ehˉ hpoˆ g'awˬ te leh venˇbaˆ g'aꞈ ca leh awˬ yaꞈ daꞈ k'oˆ ve, ပြဿနာ te k'oˆ ve, pa haˉ te k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ miˬguiˬ teˇ ceuˬ cawˬ lawˬ. Yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ve miˬguiˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ chaꞈ nyi sheˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ maˇ teh, maˇ na, maˇ henˇ yuˬ le. Nyi ma teˇ maˬ, haˉ pui peh ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw, haˉ pui de peh jaˇ ve, haˉ pui shiˍ peh jaˇ ve jeꞈ miˬguiˬ chi htaꞈ shuˍ ve chaw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shuˍ le k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ miˇ ma, Yawˇbaˆ miˇ ma. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, chi hk'e ve chaw, hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ aꞈ kehˉ, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, awˬ bon awˬ shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh. G'uiˬsha piˇ a ve awˬ bon awˬ shinˉ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ceh ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh leh awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ ca ve, Awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ ceh g'a tuˬ G'uiˬsha yonˍ G'uiˬsha ca ve hk'a shuˍ, beˬ ve lawˇ ve leh luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ ve Yawˇbaˆ miˇ ma ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chi ve lehˬ haˉ pui de peh jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Bon shinˉ piˇ shehˍ hpaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Bon shinˉ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve, mawˇ jeˬ paw sha g'a ve oˇ ve ceh, nyi hk'aˇ suh leh oˇ ve ceh ha lehˬ leh oˇ ve ceh shoˆ guiˇ chehˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tuˍ keu a ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve mehˍ le. Bon shinˉ g'a tuˬ awˬ G'uiˬsha ceh ca leh, luˬ ve shonˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ le. Ngaˬ hui aꞈ hawꞈ daꞈ chehˇ k'o awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˉ chuˇ de lo ce ve awˬ yawˇ aˉ chuˇ buiˇ peh jaˇ ve miˬguiˬ, aˉ chuˇ buiˇ peh jaˇ ve miˬguiˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ca ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ca le k'oˆ k'o, yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, oˇ ve aꞈ ceh cuˇ leh G'uiˬsha ca ve. Aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o chaw, aˉ chuˇ buiˇ peh jaˇ ve miˬguiˬ haꞈ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a hpfuhˇ daꞈ ve Gawˇliˇyaꞈ, yawˇ ve caˇ paˍ lonˉ tawˆ la ve teˇ shawˉ le tawˆ la hk'aw hk'oˆ, a shu vaˇ gaˇ vaˇ la Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi nyi htoˇ g'a kaˇ ve kawˆ jaˇ, po htawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, mvuh k'aꞈ mvuh jaˇ, awˬ g'aˇ k'aꞈ uiˍ jaˇ, po htawˇ Sawˉluꞈ g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ. Yawˇ htaꞈ ma te kawˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cuˇ leh yawˇ cuˇ ve hpaˇ maˇ tawˍ daꞈ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ awˬ bon awˬ shinˉ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o g'aˇ tuˬ k'oˆ leh yawˇ a maˇ tawˍ daꞈ. Yawˇ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aˬ le, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ ve awˬ g'aˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ, yawˇ geh lo cawˬ ve laꞈ caˉ, yawˇ geh lo cawˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ tehˆ leh, oˇ maˇ g'a taˍ lawˬ, maˇ g'a taˍ, Gawˇliˇyaꞈ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh a shonˇ piˇ ve, g'a ga shonˇ paˍ hpehꞈ ve, shonˇ ve chaw G'uiˬsha shiˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ cuˇ leh a shaꞈ maˇ teꞈ. Yawˇ ve awˬ g'aˇ, yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve shiˍ puiˉ ve, yawˇ ve maꞈ yaˇ ceh tehˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ aꞈ a shonˇ g'a piˇ ve awˬ leh meuˇ, awˬ tehˬ awˬ na k'o Gawˇliˇyaꞈ lonˉ aꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ bawˆ g'aˇ cawˇ ve, yawˇ awˬ tan Daˍviˆ ehˉ, Daˍviˆ ehˉ chi hiˉ ve hpaˇ k'awꞈ tawˆ la leh, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ na g'aˇ tuˬ yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ uiˍ ve aꞈ maˇ nyi yaw, G'uiˬsha, Gawˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve aꞈ yuˬ leh ca tawˍ daꞈ pa taw Daˍviˆ ehˉ g'aˇ ve k'o, chi hk'e ve nyi ma teꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve miˬguiˬ, miˬ hkuiˉ daꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ shuˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ Liꞈ hpu hk'aw awˬ viˉ paˍ hui hawˇ caˇ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ la ve Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shuˍ ve le. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ viˉ paˍ hui hawˇ caˇ piˇ a ve, shu miˬ lo hawˇ caˇ piˇ a ve g'a hkanˍ ve chaw le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ teˇ k'o lehˬ suhˍ tiˉ dawˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ dawˇ ve leuˇ g'a leuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ miˬ hkuiˉ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hpehꞈ pa taw le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve le. Chi hk'e ve miˬguiˬ kaꞈ cawˬ ve, chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai shaˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ shehˆ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ ve yoˬ le. A sheh Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve tawˆ la-oˬ le, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ chi awˬ shu a venˇbaˆ ca ve. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi Hpaˍriˍsehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ piˇ ve awˬ viˉ paˍ hui ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'aꞈ k'ehˉ. Awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ k'awꞈ taˍ. Awˬ viˉ paˍ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ. Awˬ viˉ paˍ hui hawˇ caˇ laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, maˇ hk'awꞈ k'o lehˆ shaˉ cheˬ ve le. Maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ hpehꞈ la leh maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh ca lawˬ caˇ la ve, oˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hawˇ caˇ ve awˬ nyi paˍ jawˇmawˇ te chehˇ ve, awˬ viˉ paˍ hui laˬ ve awˬ nyi paˍ jawˇmawˇ te chehˇ ve maˇ shiˍ. Awˬ nyi paˍ lehˬ, awˬ viˉ paˍ hui laˬ chehˇ ve a shiˍ ve mawˬ ve ha k'aˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ hawˇ caˇ laˇ ve, nawˬ hui lehˬ ngaˬ tiˇ caˇ g'a g'a ve, tiˇ pehˍ gaˇ g'a ve ngaˬ hawˇ caˇ laˇ ve yawˇ maˇ k'oˆ. Awˬ viˉ paˍ hui venˇbaˆ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ hpeuꞈ, venˇbaˆ maˇ k'ehˉ, venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ca lawˬ caˇ leh hk'a peu-eˬ hk'a biˇ caˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ ve, Gawˬshenˍ tehꞈ k'oˆ ve, venˇ k'oˆ ve chi miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ ve Gawˬshenˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ tcuh ve, venˇbaˆ maˇ k'ehˉ maˇ taˍ. Chi awˬ hk'e Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'e Yawˇbaˆ ve miˇ ma htaꞈ maˇ shuˍ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la le. Yawˇbaˆ miˇ ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ ve, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Yoˇsehꞈ chi awˬ pa awˬ e yehˬ hk'aw 17 hk'awꞈ g'a chehˇ ve mehˬ. 17 hk'awꞈ chehˇ ve biˇ laˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ hui hawˇ caˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngeh chaweh k'oˆ k'o, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve le. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ hk'aˬ 20 hk'awꞈ le k'o, 80 hk'awꞈ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ hui awˬ viˉ paˍ hui hawˇ caˇ piˇ hk'awꞈ nawˉ, 80 hk'awꞈ maꞈ poˍ lonˉ g'uˬ jiˇ choˆ hpehꞈ la ve k'o le. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve k'o chi hk'aˬ ma hpehꞈ sha le, hk'aˬ ma paw sha le. Hpu shi k'aꞈ pehˬ jaˇ, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ pehˬ jaˇ, mvuhˇmiˬ k'aꞈ g'a jawˇmawˇ hk'e le ve yoˬ naˉ ne maꞈ poˍ k'oˆ ve chi pehˬ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ pehˬ jaˇ ve, pehˬ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ le. Awˬ bon awˬ shinˉ a yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'a ve yawˇ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yawˇ haꞈ ve, awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve G'uiˬsha leuˉ leh yawˇ yonˍ ve, leuˉ leh g'aˇ va ve, leuˉ leh chiˇ aꞈ ve, leuˉ leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo 80 hk'awꞈ maꞈ poˍ lonˉ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve, Yawˇbaˆ miˇ ma hk'e le mehˆ. Yawˇbaˆ miˇ ma awˬ bon shinˉ g'a maˇ htaˇ k'o ha lehˬ ve, k'awꞈ sho k'ai htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peu daꞈ jaˇ ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ hui hawˇ caˇ piˇ a ve 17 hk'awꞈ htaˇ, awˬ pa yehˬ hk'aw 17 hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ viˉ paˍ hui hawˇ caˇ piˇ a ve htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ aˉ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te ve le. Shehˆ hk'awꞈ awˬ ceˬ te chehˇ hk'awꞈ, maꞈ poˍ lonˉ miˇ ma Yoˇsehꞈ ehˉ dawˇ cawˇ jaˇ leh, g'aꞈ tcuhˆ g'aꞈ beˬ leh Yoˇsehꞈ ehˉ G'uiˬsha kawˆ leh hpaweh ve awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ ehˉ teˇ maˬ tcuhˆ g'aˇ ve aꞈ shaˉ hkiˆ te leh awˬ suhˉ jehˬ ve pa taw, yawˇ htawnˍ hk'aw 10 hk'awꞈ g'a chehˇ ve. Maˇ heˆ heˆ ve aꞈ maꞈ poˍ lonˉ miˇ ma heˍ hto piˇ a pa taw, htawnˍ hk'aw 10 hk'awꞈ g'a chehˇ ve. Htawnˍ hk'aw 10 hk'awꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ a nyi, awˬ pa e geh 17 hk'awꞈ teˇ g'a chehˇ ve, hawˇ caˇ piˇ ve, shehˆ hk'awꞈ shu ceˬ g'a te ve 10 hk'awꞈ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve hk'aˬ ma tuꞈ hehˉ le. Hk'aˬ ma nyi ma nyiˉ jaˇ, hk'aˬ ma nyi ma daꞈ jaˇ le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˬ ma hk'aˇ jaˇ le, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ jaˇ le, beˬ ve lawˇ ve g'a hpfuhˇ, maˇ heˆ heˆ ve shu k'oˆ ve g'a hkanˍ, maˇ heˆ heˆ ve suhˉ te piˇ leh htawnˍ geh, htawnˍ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ ma tuꞈ ve le, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e taw taw hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ tuꞈ hkanˍ ve aꞈ kehˉ ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ k'ai leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ lo chehˇ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ maꞈ poˍ lonˉ g'a te hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, jawˇmawˇ ve Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peu daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ awˬ hk'e, yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo jiˇ loꞈ e ve le. Gawˬshenˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, Gawˬshenˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ k'oˆ chi a, yawˇ hui meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh ca lawˬ caˇ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui chehˇ tcuh piˇ ve venˇ, Gawˬshenˍ venˇ. Hk'e Gawˬshenˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, Eˇjiˇtuꞈ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ ceˬ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve awˬ miˬguiˬ awˬ ti k'oˆ gaˇ ve. Leh a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ hpeuꞈ k'o, awˬ paˇ neˇ lo jiˆ k'ai ve, awˬ paˇ neˇ lo jiˆ loꞈ e ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve, chi pa taw, shu hk'aˬ ma hawˇ caˇ fawˉ mehˍ kaꞈ awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o, Gawˬshenˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti lo yawˇ chehˇ pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ e ve, Yaˇ paˍ ehˉ Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ, hk'aˬ ma beˬ tuˬ lawˇ tuˬ, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ kaꞈ, htawnˍ hk'aw hk'aˬ hk'e tawˇ g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ e ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve pa taw, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve, g'oˬ jiˇ choˆ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha yonˍ ve hk'aw awˬ paˇ neˇ lo jiˇ k'ai ve, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo awˬ paˇ neˇ lo jiˇ k'ai ve, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, daꞈ ve G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ ma te piˇ a ve kaꞈ, venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ maˇ taˍ le. G'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ maˇ hpeuꞈ tawˆ leh, k'awꞈ te hk'awꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ geh cawˬ ve, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ g'oˬ jiˇ choˆ hpehꞈ ve paw sha jaˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ ca lawˬ caˇ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ hpawˇ tawˆ la tuˬ k'awꞈ te aˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chi lehˬ, daꞈ ve miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, daꞈ ve miˬguiˬ miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehˆ nyi leh awˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ henˇ la ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'awꞈ yuˬ cuˬ a leh k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˬ. Teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ leh bon yehˬ hk'aw lo taˇ laˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ gaˇ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ veuꞈ deh leh bon yehˬ taˇ laˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon shiˉ g'a gaˇ leh, bon shiˉ g'a gaˇ leh, a shawˉ ve a loˍ biˇ la tuˬ, a shawˉ ve dawˇ ve nyi hk'aˇ suh ve biˇ la tuˬ, teꞈ chiˉ haˍ kuiˬ g'oˇ kuiˬ beˬ ve lawˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kawˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve taˇ te. Haˉ pui peh jaˇ ve miˬguiˬ a shuˍ ve k'o, awˬ bon shiˉ g'a gaˇ leh, a shawˉ ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, teꞈ chiˉ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ponˬ tuˬ awˬ pon dawˇ leh bon yehˬ laˬ ve taˇ te ce. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai k'o shu k'oˆ laˇ. Ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai committee te ve shu k'oˆ laˇ. Ngaˬ bon yehˬ k'ai hpu taˇ maˇ keu teˇ shi pun taˇ maˇ te k'o shu k'oˆ laˇ. Le, shu k'oˆ la ve aꞈ kawˆ leh awˬ hk'e bon lawˬ la ve bon yehˬ laˬ ve taˇ te ce. Kawˆ ve nyi ma, hkiˉ ve nyi ma, shu haꞈ chaw yaˇ hkiˉ leh kawˆ leh, shu k'oˆ hk'e k'oˆ la paˉ tehꞈ hkiˉ leh bon yehˬ laˬ ve taˇ te. Chi awˬ hk'e aˉ chu de peh jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ hk'aˇ cuˇ leh g'a laˬ tuˬ le. A shawˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ bon aꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'aw bon yehˬ lo laˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw lo bon yehˬ lo laˬ sheˍ. Venˇbaˆ hpehˇ ve nyi ma veuꞈ deh leh bon yehˬ hk'aw lo laˬ sheˍ. Shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ ga piˇ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh pehˬ caˇ pehˬ dawˬ kanˉ te ve nyi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ veuꞈ deh leh bon yehˬ laˬ sheˍ. Chi lehˬ htaꞈ ma le, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ti mi te heh te awˬ yawˇ sheˍ ve, awˬ yawˇ hk'a ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yawˇ sheˍ paˍ tawˇ paˉ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ paˉ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e ve nyi ma le? Heh jaˇ ve nyi ma laˇ? Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve nyi ma laˇ le? Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ, daꞈ ve miˬ hkuiˇ cawˬ ve miˬguiˬ laˇ k'oˆ ve le. Caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ hk'e ve nyi ma laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ co co naˆ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naˆ piˇ.